Mol bitso na tate. Moral me hala. Di mo rato. Di melele. Go khotsi she ba kgetha ba reshu ba maloba. Di melele. Go khotsi she ba kgetha ba ka morai. Ba Inosh Global Holiness Church. Di melele. Ke khotsishe masione ka lefase ka bophara. Dumelele ke khotsishe lefase ka bophara. Ke a leboga ba botlhe ba le kenago tsena le rona. Ke a leboga bana ba tate. Ke a leboga good. Ndumeleleng ke khotsishe ba Kriste ka moka ba lefase. Ndumelele ke khotsishe ba botle ka moka ga bona ba ba dumelang gore ntate shulu kwa magodimong o teng. Jaka go tlwaelegile bana ba ntate re lo kopa mong wa ditaba tse mme a tsene ka gare ga mosebetsi o leng wa gagwe ka sebele go wena a tlo go tsamaisetsa mosebetsi ona gobane mosebetsi o re lo kenang ka gare ga ona a se mosebetsi wa motho wa lefase ke mosebetsi wa gagwe. Ke ka moo re tlo go kopa yena gore a kene mme go wena tlo go tsamaisa go tloga mathomong wa go fitlha mafelelong. Go rialo bana ba ntate jwa ka go tlwaele ka moka ga lena ba le mametseng sebakeng sena gore re kgone go iša mahlo go yena re kope gore re tle re kgone go hwetša tlhogonolofalo ka gare ga mosebetsi ona e leng wa gago. Go ka ba bošaedi re ka se ke ra kgopela yena gore go bena re tsamaisetsa go mosebetsi ona gobane mosebetsi ko wa gago. Ke tla kopa re ponyeng mahlo jwa ka metlheng mme re kope go yena gore go bena yo a tlo go tsamaisetsa ditaba tsena jwa ka ge go tlwaelegile. A re etseng jwale bana ba ntate mo lebitsong la ntate morwa le meagalang modimo wa mogau, modimo wa lerato, modimo wa bophelo, modimo wa Atama, modimo wa Seth, modimo wa Enosh, modimo wa ntate Maseti yo le bolela go le yena fa, modimo wa rona ba go leboga ntate go ba re le ba lehlogonolo jaka ge o re ba bohlale ka go hlompha ka go tseba gore o teng wa phela. Batho mo ntate buka ya gago re rutile ya re ke go hlompha. Bohlale ba batho mo buka ya gago rutile ntate ya re ke go tšhaba. Bohlale ba batho mo bo rutile ntate ya re go sekegela tsebe. Go rialo ntate re a go leboga. Ke ka mo re kopang go wena gore ka dinako ka moka o nne o na le rona o tsamaya le rona ntate mme o be wena o tlo go re šupa tsela go wena o tlo go re hlahla bo wena o tlo go re šupetša mo re santse go tsamaya gona ntate. Go rialo ntate e tla ba ile go re bulela tsela o re bulela seetša o re fa lesedi ntate gore re tsamaye ka wena ntate. Re tsamaye ka tšhireletšo ya gago le ka lerato la gago tše tšohle ka moka ga tšona rena re le batho fela batho ba lefase bao re bopilego ko wena ka seswantšho sa gago ntate. Re ke ra kgona go itirela gobane tše tšohle ka moka ga tšona di matsogo a gago. Ga gona motho wa lefase yo e leng gore a ka kgona go dira se a se ratago mme a ba ile ge se diragala ka thato ya gagwe. Mme tše tšohle ka moka di kgonagala ka leina la gago mme ge tše dibe le tšona di diragala ka thato ya yo mobe e le go diabolosi. Tše dibe tša kgonagala di diragala ka baka la yo mobe kgoši ya bona diabolosi gobane re diripa tše pedi go na le ba diabolosi go na le ba gago mme ba bohle ka moka e be le ba gago. Jale Sathane ba ka ge e le lekgodu mme a ba utswa a ba tšea matsogong a gago
a ba utswa ba sa latlhegile efela ke taba e tlwaelegilego maamane a modiši wa dikgomo goba dikgomo goba mohlape wa modiši o ya wa timela mme wena ngwanantate o seke wa timela mme wena ngwanantate o seke wa timela jwa ka beleta ye modiši wa yona ile go a re ga e tlhatlhetše ka gare ga lešaka mme a re ge go isa a tšheka dikgomo tša gagwe a kgotša ye nngwe e tšabogile godimo ga lešaka e le kgomo ya lebeleta go dira le ngwanantate re go biletša ka gare ga ntlo ye kgethwa ka gare ga tsela ye ntle tsela ye e kgethilweng ke mong ka sebele gore re tle re kgone go tša bophelo ka gare ga yona ntate ge re bolela ka bophelo wena ngwanantate ga re bolele ka bophelo fela jwa go buša moya re bolela ka bophelo ka kakaretšo mme se bohlokwa-hlokwa ke rona jwa go buša moya e fela ga re bolela ka bophelo re bolela ka motho yo e leng gore o tla ba tšhireletšegile bophelong ba gagwe mme ya sebege a tlo phela ka malwetši ya sebege a tlo phela ka go tlaišega ya sebege a tlo phela ka go tshwenyega mme a tsema ka letlhogonolo le a tlo ba gwa lefile ke wena ntate mme tše tšohle ka moka ga tšona tša molokela bophelong jwa gagwe tše tšohle ka moka tša sepela gantle bophelong jwa gagwe tše tšohle ka moka ga tšona a di amogela tše tšohle ka moka ga tšona a bona e le ge di lebane ka moo a bego a wiša ka gona jale gore yalo re ra gore motho mang kapa ma ya tlogo go batamela wena modimo wa lerato motho mang kapa ma ya tlogo go batamela e le ka boikokobetšo a go batamela ka boikokobetšo pela gaga o tla kgotša letlhogonolo le le tswang go wena ntate gobane wena o yo o phagamileng ga gona yo wa go fetago diabolose le magolo ya gago ka moka ba lefase ba ka te kgantšhago ba re fora ba fora bana ba gago ba re ba ka godimo ga gago e tla ba e le boikaketšo fela e tla ba e le ge ba rata gore ba timetše bona bao e le gore ba ka ba batheditše fela rena re a tseba ntate re rutile gore ga gona yo a le ka godimo ga gago ba bohle ka moka bona ba ka fase gago ga e šita le yena diabolose yo wa timetšago lefase le yena ntate ga ka godimo ga gago ga go fete o ka fase ga gago e fela go madimabe go bao e leng gore ba re kua ba le ka ga mohlape wo e leng gore wena mongwe wa ona o hlokometše mme ba tswa ba roga ka gara mohlape ona gomme re lebogela lena bona ba ntate ba bohle ka moka ga lebe ba bohle ka moka ga bona go le kutlwisiso gobane yo a tswago ka gara mohlape ko ya tlhokang kutlwisiso ya tswang ka gara mohlape ona ke e leng gore ga ana ditsebe tša go mamela ya tswang ka gara mohlape ona ke yona e leng gore ke moganetši mme ge wena moganetši o ganetšago ditaba tšena tša ntate o tsebe gore ke wena molagegi mme ge ba ke wena moganetši ke dina la gago sefane ke wena molagegi jalo wena moganetši wa ga molagegi sokologa o boetseleng ya ntate gobane kwešišo ye itšeng ya lefase ye dirang gore wena o bone o ka re modimo ga a teng ke yone yo yo latlhago goreng ge o tsene ka gare ga mathata goreng ge o le pete ge o gakanegile o bitša ntate bešo wa magodimong o bitša modimo e fela go thabile o re modimo ga a teng go rialo ngwana ntate re a go gakolola o tsebe gore o iphahla ka lephego go rialo ngwana ntate re a go gakolola o tsebe gore o gobane ge ba ke nnete modimo a teng o tshwanela ke gore le go le bothateng o seke wa mogopola o seke wa mmitša jalo dumela le nna gore modimo teng gobane le wena go le mathateng le ge e le gore wa ganetša go thabile wa re ga teng mara go le mathateng wa dumela gore modimo teng wa mmitša o nyaka thušo ya gago jalo gore rialo ke be ke nyaka go phošolola wena molagegi gore ga gona motho mang kapa mang mo lefaseng yo a hlalefileng go feta modimo mme re rapediša ba bohle ka moka ga bona ba le go tseleng ya nnete gore nke ba ka re ka gare ga tsele ba le ka gare gana ya nnete mme a ba e le ge ba dula ka gare ga yona go ya go sa felego mme a re ge maphelo a bona a kgaoga lefaseng lena a kgaoga ba le ka gare ga tsela ena ya nnete gore ba tle ba kgone go fitlhelela ba le matsogong wa ntatešo wa magodimong gobane maphelo a batho a kgaogile lefaseng a mangwe a kgaogile a wela ka matsogong a mabe gona moo diabolose a na go le mmušo teng e le mmušo o na o leng ka fase ga lefase le na re mo go lona mmušo ona ke tsamaile go le modimo ona wa ka spirituale a nkiša ka lefaseng lena la ka fase ga lefase lena a fitlha ka kgotša mašabašaba a mpotša a re ba ke ba sa tlankele mmušo wa ka
ke ba mmušo wa diabolos mme ra boa mo lefaseng le re lo mo go lona ra re toga ra ka le godimo ge fihla mola ra kgwetša batho ba bangata ba ba le thabo a ntsebiša bona a re ba ke bona baka ke ba go ba nhlankela go rialo ngwana ntate le wena o kgethe go ya ka le godimong o seke wa kgetha go ya ka lefaseng le reng ka fase ga lefase le leo e le go lefaseng la mmušo wa diabolos ngwana ntate ge o ile wa kgetha go gane modimo o ile wa kgetha go lwa le modimo o ka ya ka fase ga lefase le go ba madimabe ba babe e le go mangolo ya Satane baloi ba go tšea ba go bea mo ba go beago ba go bodia sepotwane mme ba go sebedisa ba go dira tše ba go šomiša tše ba nyaka go šomiša mme a re ka nako ewe e leng gore e fihlile ya ba le ge o tla gwa o fihla o le gona mo nakong eo mara o le matsogong a bona mme a ba ile ge o ya kae ka ga diabolos ge ba bo tsamaile o sa hlankele diabolos jale gore o nne o bolokegile o tlo fihlele o le matsogong a mantle tsamaya ka tsela ya nnete ngwana ntate modimo a sa go adimile matšatši a bophelo ga gona kahlolo ka morago ga lekgu kahlolo e gona mo lefaseng o santse o phela modimo wa go hlotšego go lefaseng a hlola lefase a hlola le wena ke yena go lebeletšeng ka dinako moka for every action yeo e tšea mo phelo ge o ka ikgethela tsela ye mpe wa ba yo mobe o tsebe gore o tla ahlolela bobe e fela go ka ikgethela tsela ya nnete ga ke bolele ka batho ba pretender bao ba go babe ga ke bolele ka batho ba e leng gore ba go segela bošego bantši ba go pharama ba go pharamiša le poleke ka moka ba fetoša pere ga ke bolele ka batho ba e leng gore ne ba go botša ka lentšu la modimo empa bontši go le bo Satane ga ke bolele ka batho ba e leng gore ba botša ka lentšu la modimo ntši bantši ba šomiša maselamotse ba le tlogele ka di-stage dramas mme ba le ge ba go tshepiša ka taba tša modimo ke go botša ka motho yo e leng gore ke ngwana wa modimo ka nnete yo e leng gore pelong ya gagwe bophelong ba gagwe e kgethetše tsela ya nnete ke yena yowe wa lehlogonolo yoo ke yena yowe a tlogo go tša tšhireletšo o se lebale ngwana ntate ba lehlogonolo ke bana gobane kgoši Jesu o ile a bolela a re mmušo wa magodimo ko wa bona lebaka le legolo ngwana ntate ke gore bona ga bana sebe bana ga bana sebe e fela nna le wena re setse gore itumišitše ka go fetša masaka ka go phela nako e telele go e ra gore le go e kgobakantšhetša dibe re kgobakantšhe dibe tše dintšhi ngwana ntate re committer dibe e fela tše dingwe re di tseba tše dingwe re sa di tsebe e fela ngwana ntate ke go lemošitše kare ge o dirira sebe o sa se tsebe gore ke sebe ga o na molato go o ka kotama wa rapela modimo tla go tshwarela e fela go o ka committer sebe o ntse o se tseba gore ke sebe le go o ka kotama modimo a ke a go tshwarela e fela a ka go tshwarela go ka ya ba kotama pele ga mohlanka wa gagwe mme wa ipolela melato ya gagwe gomme ke mo wa tlo go kgona gore yena mohlanka wa gagwe a go bolele le yena mme e be le go tla tshwarela dibitsa gagwe seo ke seo e leng gore se tla ba se go kgotse ngwana ntate gobane go na le yo a kgethilweng yo a kgethile go ke yena ntate o šoma godimong mme a ba ele ge a mo kgethela gore a tle a le buše a mo kgethela gore a tle a le diše mme le ge lena le kgethetšwe go ba e šoma godimong gomme ke mang yena yo ke yo kgoši Jesu mo go Johana 26 Johana 14 verse 26 a go re botša ka yena ka yena yowe ke bolelago ka yena mo go Johana 14 verse 26 go re boditše ka yena mo go Johana 16 verse 7 to 16 bona mangwalo a ke a quotago go tše dingwe tša thušo tša ka ke ka re ke a Mateo e fela le ge be ke nyakile gore Johana jalo ge re ya ga Mateo la hloka le ntshwa tate e be le ge ke be ke quota mangwalo a leng gore ke a tšea go Johana Mateo wa kitima ka hlogong ya ka tšatšing le e fela ke hlaloša ke re tsamaya mo go Johana 14 verse 26 ke mo kgoši Jesu a bego a bolela ka yena yowe e le go mohlapodišo go a laela bona o tsamaye mo go Johana 16 verse 7 to 6 Jesu a bego a laela mme a le botša ka yena yowe a bego a tla go le hlapodiša o tsamaye gape mo go Johana 13
Joanna 1:3, verse 16, Joanna 13, verse 16, Joanna 13, verse 20, Joanna 13, verse 31 to 32. Ke mo Kgoši Jesu a bego a laela mme a le botša ka yo a tlago gore le tle le mo hlomphe mme ge le ka hlompha yena go tla swala le ge le hlompha yena ga ka hlompha yo a mo romilego o tla swala ka le hlompha ntate wa gago wa magodimong e le go ntate Yeshua wa magodimong. Mme le tsamaye gape mo go Zakaria 13 verse 1. Mme ke mo le tlo go tseba ka go tla ga Morena Jesu gobane go tla ga Morena Jesu a sanka go ba sephiri ka Morena Jesu le go tsamaye ga gagwe ya sanka go ba sephiri o laetse mo go mangwalo a fetša go le fa ona. Mme le tsamaye gape mo go Matthew 6 verse 1 up to 8. Ke mo le tlo go tseba tsela ya mannete ya go rapela. Matthew 6 verse 1 up to 6. Ke mo le tlo go tseba tsela ya mannete ya go rapela. Ay man, feleletša nka Habakkuk 2. Habakkuk 2 le bale the whole scripture. Ke sona seo se tlo go le botša ka baruti ba maselamotse. Ke sona seo se tlo go le botša ka ba ikaketše. Ke scripture seo se tlo go le botša ka baruti ba we e leng gore ba šomiša dipheko. Ke scripture seo se tlo go le botša ka baruti ba e le gore ba rapela Modimo ešedi. Bona tsena ka ga kopolo ya gago ngwana ntate. Ore what was the role of Enosh in Bible or in God? Ke mo tlo go hwetša dithuto tšeo di tlo go botša ka Enosh yo e le go morwa wa Seth. Seth yo e le go morwa wa Adam wa boraro. Enosh yo e le go yena wa mathomo wa go romela lefaseng a romela ke Modimo. O tla go ruta ka dithuto tša ntate Yeshua magodimong. Yo a le go a fihla lefaseng ya ba ile ge dithaba di fetoga maswika. Gopola bo Satan ba fihlile lefaseng pele ga Enosh. E fela dithaba be se tša fetoga maswika. E fela gore go fihla Enosh yo a bego a romilwe ke Modimo ba go tla go ruta lefaseng dithuto tša ntate Yeshua magodimong. Morago ge e le gore Satan le bararo ba babedi ba šetse ba le lefaseng mme ba thome go timetša ditšhabatšhaba tše be šetse di le mo. Ba di timetša, ba di ruta mekgwa e mebe, ba di ruta boloi, ba di ruta go rapela Modimo ešedi. Mme Modimo a bona go sa swanela gore go be jwalo, a romela mohlanka wa gagwe yo e le go Enosh, yo Seth a go mo belega a šetse a ena le over 100 years. Go dikgaetšedi tša go tše pedi ka lapeng la gabo, lapeng la ntate wa gagwe Seth. Mme a ba e le motlhotswa wa mathomo yo a ile go tla lefaseng go tla go ruta lefase ka dithuto tša ntate Yeshua magodimong. Yena Enosh yo e bile wa mathomo, e bile ke gopola gore ka no e bile wa mafelelo yo a ile go a bopa motho a modulla moya phela jwa ka ge Modimo a ile a dira jwalo ka Adama. E fela ba sa dire jwalo voluntarily, e ba dira jwalo ka pressure ya ba Heberu bao ba ba nyaka go mmolaya ga re ke ena morwa wa Modimo. Ba re wena go bontšha gore o ra gore ga ona koko wa gago na, o ra gore ga ona papa gago na. Go re wena ko wena morwa wa Modimo papa gago ke mang? A re ke Seth. Papa go Seth papa gwe Atama a bopa ka lerolo ya bodula moya Modimo a phela. Ba re okay le kgone o dira motho wa modulela moya phela gore te kgone o tshepa gore wena morwa wa Modimo jwa ka ge o re Atama o bophile ka na mokgwana o ka pressure a gopela go ntate Yeshua magodimong yena Enosh yo. Enosh yo le gore le kgone ka Seesimane ka mo re fela ka Seheberu ke Enosh a bopa motho a modulela moya phela. Mme go a re go le jwalo go a re barware ba Satan ba babedi ba re bona a bopile motho a mo goduletse moya phela. Ba re ena motho ba mo tšhela moya wa ditšhila gore Modimo a tla play me Enosh a re o reng mo bopile motho wa mošela moya ditšhila. Mme Enosh a kgaogana le yena motho yo we a tšwela pele ka go tumiša Modimo wa gagwe e le go ntate Yeshua magodimong, a tšwela pele ka go ruta lefase ka dithuto tša ntate Yeshua magodimong. Mme yena motho yo mobio, motho yo a bopilego ke Enosh ba babe ba motšhela moya wa ditšhila. Mme a ba ile ge bala ba babe ba mošetse morago e le ge ba rapela yena ka yona nako yona yewe bao ba go ba šala yena ba ile ba feleletša ba mmitša gore ke Modimo. Ga ke makale kgone ba ba go le phasamile gape le bitša Morena Jesu gore ke Modimo.
ga go thome ka lena bana ba ntate go thomile ka Enoshi ba Hebere go thomile ka ba Hebere ba bitsa Enoshi gore ke modimo morago ga mehlolo e mentši ya e ba diretse go yona bona go botsa ka Enoshi yo ba bile go ena wa mathomo wa go aga Areka pele ga ya maloba ye ya Noa ka taelo goba ka instruction ya modimo a ile go a molaela gore jwa ka ge ile gore ke a bona gore batho ba santse ba hloka ditsebe ba sa meshi mme ba ibitsa ka leina laka ke rata gore ba tshetse metsi fula aga Areka ba bona go letsebe ba tsene ka ga yona mme ba sena go letsebe ba tla tšea ke metsi fula ge ke sa phoshe tabe ka ba e kry-ega mo go Amos 5 verse 8 or Amos 8 verse 5 something like that mo go bolelago ka metsi fula awe a ile go atla ka nako ya Enoshi e fela ke paragraph nyane nyana fela e fela e tsopola taba tše bona ngwana ntate re le ka gare ga taba tsena tša ntate Šwa magodimo mme o re mo memang gore a kene ka ga mosebetsi ona a tla tswele pele mosebetsi ona go tloga gana bjale mathomong go fitlha mafelelong re a mo mema ntate mme le wena re a go mema kene ka ga mosebetsi ona le rona gore tlo kgone go hwetša ditaba tša ntate Šwa magodimo gomme tše re di bolela go mo ga se tša rena ke tša mong rena re ba rongwa fela re romile ke ena lebitso la gago ntate moralo me a galang amen re a leboga bana ba ntate re a leboga ka gare ga mogao ka gare ga tšhireletšo yeo modimo a file go yona re a swanela ke gore re mo leboge re a swanela ke gore re itebogela mme yena modimo yo a tise bago ditebogo tše ke yowe a phagamilego ke yo a lego ka godimo ga rena mme go ka ba go bontšha bošimo goba go ka bontšha botlaka ge re ka hloka go itebogela ke ka moo re bonego go swanela gore letšatši ge le fihlile go letšatši la Sabatha e le letšatši leo le kgethile gore kena ka sebele Sabatha yo e thomago ka Friday ge letšatši le dikela mme a felela ka Sontaga ge letšatši le ntšha nko e le letšatši leo le kgethilego ke mong ka sebele gore re tle re kgone go tseba go itebogela pele ga gagwe re tle re tsebe go ikgopelela bophelo go yena re tle re ikgopelele letlhogonolo go yena re kgopele dimpho go yena re kgopelele tše tsohle ka moka ga tsona mme re ikgopela le bophelo re ikgopela le pholo re ikgopela le gore mathata ka moka ga ona a se ke a re batamela mme ka mogao wa ntate a utlwele mogao mme a re fe bophelo bona ngwana ntate ke nyaka re nkwe o nkutlwisise ga ke re bana ba modimo ga ba tsamaye ka lefatsheng lena e fela ba tsamaya ka letšatši leo le kgethilego ke ntate Šwa magodimo ga ba tsamaye ka letšatši leo le kgethilego ke diabolos ga ba tsamaye ka letšatši leo le kgethilego ke wena moloi ba tsamaya ka letšatši leo le kgethilego ke ntate Šwa magodimo ge be ba sa tsamaye le lekgone ka be re sa na le bona re ba bona ka mahlo a nama bona bokgoši Jesu le lekgone ka be re na le bona sa ba bona ka mahlo a nama bona bokgoši Moshe le lekgone ka be re sa na le bona sa ba bona ka mahlo a nama bona bokgoši Abraham nka be re sa na le bona bokgoši Enoshi bona bokgoši Enoko bo Ishmaele bo Noa bo Samuele le ba bangwe ka moka ga bona nka be re sa ba bona ka mahlo a nama ge be le gore ga go swanele ke gore ba tloge ka lefase la ka teng le nna le wena ngwana ntate o sa tlo tloga ka lefase la ka teng ka mekgwa ya go fapana e fela yo bohlale ke yo a ikgethelang gore a re ge a tloga ka lefaseng lena a fitlhele matsogong a makgethwa a fitlhele matsogong wa ntate Šwa magodimong tše di botse wa itirela ngwana wa ntate go re bia ya kgomo e fela ge le motho ya ipea ge le ya motho ya ipea jwale gore ya le ngwana ntate ke le ka go hlaloša gore ga gona yo mongwe yo a ka tlago a go spoonfuta ga gona yo mongwe a ka tlago a go kgethela tsela ya nnete wena ka bo wena o swanele go ikgethela tsela e ka gore ge o ka seke wa dira jwalo wena ka bo wena
kgethela go yona rena ge re le fa re kgethetse go go eletša rena re kgethetse gore re go agiše re kgethetse gore re go fe tutuetšo yeo e tlo go feleletša e go fa tsela ya nnete ke yo a tlo go re tšea jwalo ka magafi e fela go hloka tsebe ke yo a tlo go bona o ka re tše re di bolelago ke tše se go tšona e fela go hloka tsebe rogaka e fela go hloka tsebe ke yo a tlo go bona go na le bogaspi ka gare ga ditaba tše e fela yo a rogaka go ntatešwa magodimong kwa madimabe gobane ke yo a tlo go ahlolelwa bobedi ke yo a tlo ahlolelwa bobedi gobane ntatešwa magodimong ka ntlong ya gagwe e kgethwa ga a nyake ba babe wena o roga go ntate wešo wa magodimong wena tlo go ahlolela bobedi wena tlo go ahlolela mogopong wena tlo go ahlolela tsele yesu go yona gobane o tla ba o rogatile ntatešo wa magodimong go roga goba wa roga go tshwana le go roga ka ena ge o ka roga ka ntate Masedi yo bolela go le ena fa o tshwana le go roga ka ntatešo wa magodimong gobane ntatešo wa magodimong o romile ntate Masedi yo a bolela go le ena fa gore a tla bolele le wena bona dumela le nna ngwana ntate gore modimo yo a phelago o keke wa mmona ka mahlo a nama le nna ge a be a sepela le nna a ya go nšupetša mo tulong ya morena ya diabolosi ye e leng ka mo lona ga lebane ga se ke ka mmona ka mahlo a ka nama e fela ke be ke tsamaya le ntšu le ge ke bua re tla ka morefetša sebela ka legodimong a ya go nšupetša tulo ya bana ba gagwe a se ke ka mmona ka mahlo a nama e fela re tsamaya ka le ntšu fela e re go hlalošetše ke re bana ba gago ka kwa legodimong ke ba bone e re go hlalošetše ke re bana ba diabolosi ke ba bone ka mofase ga lefaseng e re go hlalošetše gape ke re maloganyana mola ga nšupetša buka ya legodimo maina a mararo go šala number 4 go ya ka kua ga se nke ka mmona e fela ke bone matsogo mararo ao ya be go mo go be go phumula maina a mararo ka nako yona eo ke be ke rapediša molwetši yo mongwe ya be go a bazwa a re ke a feta e fela jwale ka ge modimo ya phumula go se nako a phela e le ge e le gore pele ga fao le gona be ke rapedišitše yo mongwe e leng gore ambulance e be motšere a le ka sepetlele a re bitšang ba ge šuka moka a phela jwale ke ka moo ke rego ge ba nako ya gago e senke ya fitlha o tla phela bona ntate ge o rile ra fitlha ra go rapelela e fela rena ga rena maatla a go thiba letšatši leo le beile go ke modimo ka sebele jalo gore dialo re a go eletša nako ka moka gore kgankela yowe a re adimilego bophelo o tloga ka lefase la ka tleno o tloge o le matsogong a gago o seke wa tshepa gore ke tla re botlake bajwa ba ba gona ke tšhentšha maphelelo ke thoma go wela ka kua ke re ke a kgoloswa ke re ke nyaka go ba ka matsogong a modimo go rialo ngwana ntate e tla ba le go latlhegile bona e re go gopotse ke re kahlolo ga e ka morago ga lehu kahlolo e mo lefaseng ka nako yona e go ntse o sa phela ge ba o nyaka go tšhentšha gona jwale modimo wa tshwarela tšhentšha gona jwale ntate šoma godimo na tla go tshwarela o seke wa re ke tla tšhentšha ka morago ga ge ke bajwa go ba ke kore ka morago modimo a ya nkahlolela ka go botse e le gore one bo sa dire tše di botse lefaseng tše di botse ke tše dife ke tša go tsamaya ka tsela ya nnete ka tsela ya modimo mme wa latela le go hlompha ntatešo wa magodimong ka gare ga lengwalo la rena la lekgomo re tla go ithuta ka ba babe re tla go ithuta bona ke lengwalo la boraro di-weekend tše re tswago mo go tsona ka moka ga tsona ga disabatha tše re tswa ka ga moka tsona be re ntse re bolela ka batho ba babe batho ba kgogo le gona lekgono re santsane re tlo bolela ka batho ba babe
batho bao ba sa lokelago tatešwa ba godimo, batho bao ba sa lokelago batho bao ba phelago le bona gaufi le bona, batho bao e leng gore ge be go kgonega re sa loga go ba tšea re ba dumpe in a dumping place. E fela ga rona matlao, e fela modimo ke ena ke go ba ahlola, mme ka gare ka katlholo ya bona e ke yona eo e ke go ba tšea ya ba lagela ka dumping. Jwale se se le go fa ka gare ga taba e ke gore yo lehlogonolo ke yo a lokilego, yo lehlogonolo ke ya tsamayang ka tsela ya nnete, yena yowe ke yena ke go bona mmušo wa magodimo. E fela o seke wa re o tsamaya ka tsela e sego ya nnete, wa tla wa nagana gore modimo o tla go fa mogao, gore modimo a tle a be le mogao go wena. Re a leboga bana ba ntate, re a leboga gore modimo a tle a be le mogao go wena, ke gore o tsamaye ka tsela e maleba. Go lefase le re o ka re ga go lefase le re ka re ga lona le re bona batho ba babe, re bona balong, re bona batho ba go dira dilo tse dimpe, re bona bakgopo, re bona magodu, re bona babolai, re bona baruti ba magodu, re bona baruti ba go kenta, ba go ba go raloka masela motse, ba go raloka di-stage drama. Bona o se wa go ka ya mo khemiseng ya geno ya gaufi, wa no tsena ka kwa wa adima crasher e one, wa tšhela ka morokgwafeni wa puletša, wa e testa o tla no bona o puletša efe kapa efe ya di-crashers tšela ka mola wa tšea wa e šomiša, o tla no bona o tsamaya jwale ka ene wa bona o tsamaya ebile go kitima, tla no bona kgona kitima. Jwalo ga go diraga le metlholo go ka bona batho ba dira dilo tša mokgowe mme ba buša ba sepele. Go nyaka tla go bona taba tšeo a se nnete, tšea yo mongwe wa ka mo next door yo mo tseba a kgone go sepele, o ye le ena gona kua ba raloka go masela motsheala, bona kua ba raloka go di-stage drama tšela. Re bone gore na ke nnete a ka emelela kitima a sepela na. Jwale ga re gane gore metlholo e me jwalo ka ebe gona bo mekgotši morajo se ka kwa morago. Mohlomongwe le ba bangwe ba ka no ba sa kwedi ya go tšwela pele, e fela ye mentši e re bonago ke di-fake tše dingwe, ke di-fake ya gona masela motse no ba fake ya gore motho a ka emelele a tsamaye mola be a phurupeditše le maoto a ka le pai gore le seke la mmona gore ga se segole. Ditsela ke tše dintši bana ba ntate tšeo e leng gore baruti bawe ba tlhankelago yena yo yo mobe ba šomišago le e fela ba tlhankela yo mobe ba tla ka tsona gore ba tle ba kgone go lekgula, gore ba tle ba kgone go lekgula. Gomme le wena ka ge o nyaka metlholo o sa tlo dumiwa ka boa, gomme le wena ka ge o nyaka di-instant o sa tlo dišwa dinoga, gomme le wena ka ge o nyaka metlholo ya overnight o sa tlo dišwa metsi pasta a hlapa ka mogare ka mokorotswane a feta mola lefa metsi lenwa ana tabe ba ka ekile ya ba gore a feta ka lehlapa lenwa metsi ala, gomme wena sa tlo dišwa nama ya mpša ba re ja mmele wa morona Jesu ke selalelo gomme o sa tlo dišwa ditšhila, o sa tlo fula jwane jwalo ka kgomo ka go rata metlholo ena. Bona ba bantši ba go rata metlholo, ba bangwe ba iše go lwala mo godimo ga batho bao ba go tšhirela ka leina la ntate, ba go roga ka leina la ntate e le ge ba šomiša masela motse. Ga le iša ke go kentla, le nyaka go a go kentla, le kentela gore ke be poso ka mmerekong, le kentela gore monna wa ka a nkwešiše, le kentela gore dikgarebe tše di nrate, le kentela gore ke tšame ke senyame malapa a batho, le kentela gore le ya ka di-aim tša go fapana-fapana. Bona mmušo wa magodimo gobane ka moo o ile go ka gona ke ka moo diabolo se a ikepetšego ka gona,
gomme o tlhankela mmušo wa diabolose motlho mongwe ebile o se a weye gore tlhankela mmušo wa diabolose bona modimo o teng wa phela e fela modimo le maselamotse ke dilo tše pedi tše di fapanago maselamotse a ga a thome lekgono a reetse mohlomong o ka rena lebelo ga maloba rena ka nako ya rena re sa gola ba di bitša disorokiso e fela ebe di sa tle ka mokgwa ba dipasta tše gane ba le ba di diana mme ka nako ya re sa gola ebe go e tla dibaesekopo mo sekolong ga rena dibaesekopo and then nako e nngwe go a tla bona ba ba maselamotse ba re dira mehlolo gona kua bona motho a betha mo kwa golla modimo o ka robe di-5 cent bona motho a thoma gona a thoma le a bitša ngwana sekolo a mmea mo a re o ka labela ka kgogo o tsorane moo ka morago bona a thoma lee la bona le tswelela maselamotse di-magic tša go se reke sengwe jwale ditaba tše ba di-convertile into taba tša modimo mme ge ba le direla tšona mme le ge ba šomiša leina la modimo bona ngwana ntate ke re phafoga ba babe lengwalo la lekgono le ke tla bo lebala le batho ba babe ke šetše go baletse mangwalo a go fapana-fapana go tloga kua morago kua šetše go rutile ditho tše dintši tša kago tša go re fa lerato tša go re fa kago tša go fa bophelo ke re lengwalo la lekgono le re botša ka yo mobe ke yo kgopo ke yo a ka seke go a bona mmušo wa magodimo yo kgopo ke yo a utswago yo kgopo ke yo ke sotswa yo kgopo ke yo a befedišago ngwanabo a mmefediša ka mekgwa le ka maphelelo le ka thogako ye e tšwa go molomong wa gago molomong wa gago go tšwa tše di botse fela go seke go a tšwa tše dibe e fela ge go e tšwa tše dibe e le tše di rogatago sathane ga go a phošagala ge go e tšwa tše dibe e le tše di rogatago yo mobe ga go a phošagala ga e šita lena kgošimorena jesu e be a rogane ga e šita le bomoše ka moka le ena modimo ka bo yena o a rogaka a roga setšhaba a ba a se fetša a se gafela matsogong a mašole o e ra gore modimo na re mo rapela go yona o a phediša le go bolaya wa bolaya ke ka moo ke tshwanang go tshwana le go bolaya sathane go ke defender ga gona molao jalo ke ka moo ke re go tsebang gore yo mobe ga a amogele ka mmušong wa magodimo lengwalo le la lekgono le nyakile go swanelela la maloba le nyake go swanelela la maloba ala le nyake go swanelela kua ga re tseneng ka gare ga lengwalo le gakologelogene re kgone go kgwetša gabotse gore na ge re bolela ka batho ba batho go bolela ditaba tše dibe di tšwa molomong wa bona batho go kgopiša ba bangwe e le ge ba ba kgopiša ka taba tše e leng gore ga di gona ga re bole ka wena go kgopišago go botša nnete re bolela ka ba kgopišegago ba kgopiša ke batho bao e leng gore ba kgopiša ka tutuetšo ya yo mobe re bolela ka batho ba utlwa re bolela ka diotswa re bolela ka balong re bolela ka ba babe ba bolai bao ba bolayago yo a sa ba sentšago se ka bao ba tšhulego tseleng bao e leng gore ka gare ga maphelo a bona ba ikgethetše go latela diabolose ka gare ga maphelo a bona ba ikgethetše go senya bona ngwana ntate yo pasta wa gago wa go senya ga re mo fapantšhe le motho a tsenang ka gare ga panka a diarobane wa go senya yo ga re mo fapantšhe le legodu ka gare ga storeroom se se itše go la senya goba ka rapiseng se itše go la senya ga re mo fapantšhe gape le yo a senyago malapa bona beke ya go feta go tlhalošegile gabotse gore ya robalago le mme wa ngwanabo ke sebe a re tsene ka ga lengwe la rena ngwana ntate re ko gore na lengwe la rena la lekgono le re gakolola le re keng re tlo go šupa tsela mme ra kgona go tseba gore na ke se sefe se re tshwanelang gore se latele ke se sefe se re tshwanelang gore se latele
lengwalo la rena le keraga mo go diema tša Salome 10 re lo tsamaya le lona from verse 1 up to diema tša Salome chapter 10 verse 1 up to 2 a re le ba le roko lona le re ge le re tša le re ke eng lona le balaga ka tsela le kry-a ka ga Bible ke Bible ga re ko rena lona ge le balaga le reng le re diema tša Salomo ngwana yo bohlale o kgahla tatagwe ngwana yo bohlale o kgahla tatagwe mme ngwana wa lešilo o nyamishagwe mme ngwana wa lešilo o nyamiša mmagwe tuo kgopo tuko e efusha lehu morena ga alatše moluki le tlala morena ga alatše moluki le tlala morena ga alatše moluki le tlala ga alatše moluki le tlala o hlaswa bojato jwa babe o hlaswa bojato jwa babe go diela moitimeletši lehumo ke la tsogo la seroto lehumo ke la tsogo la seroto ate go fihla mo re batlileng gona wa ukwa gore modimo o rata wa toka go fihla mo re batlileng modimo ga rata yo mobe go fihla mo re fihlileng gona ngwana tate wa kwa gore yo mobe a ke alala ka kra yo wa toko a ke alala ka tlala ntate e shoma godimong mo go fihla mo re leng gona re a di kwa gore ke tšeo di dirago ke yo mobe re a di kwa gore ntate e shoma godimong mo o thuša fela yo a mohlankelago mme a nyamiša yo a dirago tše dibe bona lengwalo la rena mo le šetse le re hlalošetša gore ntate wa gago yo o kgahla ke ge o dira tše dintle mme ngwana wa lešilo le yena ga a kgahle mama wa gagwe bjalo gore yalo ngwana ntate go fihla mo re leng gona mo o šetse o ekwa tsela yeo e le gore ya nyakega tsela ye wena o swantse o ikgethela yona yeo tlo go kgahla batswadi ba gago mme a kgahla le motswadi wa rena ye mogolo yo le yo mogolo le go batswadi ba rena bjale ge e le yo mogolo go batswadi ba rena gore reng ka batswadi ba rena ba robetše re thoma ra re ba phuphuthela re ba modimo mme mola ile ge le gore re swane go rapele modimo yo a le go yo mogolo go bona e fela ga ke go hlaloša gore motho yo mongwe le mongwe a hlokofetšego goba ya robetšego gore ke badimo e fela yo mongwe le mongwe a robetšego ga a tisebe gore re mo rapele mme yo a tisebang gore mo rapele ke ntate Yeshua yo e leng gore ka mahlo o ka seke wa ba wa mmona le bile le ka mahlo a sanka wa mmona e fela o tla nna go tswa ba gagwe ka dinako ka moka bao ba tla go lefaseng ka di-shift ba tla yes ke a tseba wena o tseba motlotša wa modimo wa maloba yena yo go mohlankela yone o tseba go yena e fela o tsebe gore ga bjalo ke nna le ka moraga ka go tlatla yo mongwe bona ke go hlalošitša ke re tla ka di-shift re tla ka go latelana yena yo we o mo tsebago bao ba bego ba mo tseba pele ga go wena o mo tseba ga senke ba mo hlompha bao ba mo tseba pele ga go mo tseba goba bao ba mo tseba le mathomo ba bao ba go tšhogo le yena ba bego ba le kgauswi le yena pele ga ge modimo a tsena ka gare ga gagwe a thoma go mo kgetha a thoma go mo fa gore a thoma go implementa ditaba tše ga senke ba mo hlompha ebile le go morogaka ba ile ba no morogaka ga e šita le yena kgoši morena Jesu o itše ga a fitlha lefaseng o ile a robakiwa
ga o šita le ena inoši yo a rumilego mokgetho wa mathomo wa godimo wa lefaseng o tla go ruta dithuto tša ntate Ešo wa magodimong le ena o ile a rogakiwa a ba nyaka le go bolaiwa bjale o seke wa ge le kgone motlotswa yo o bolelago le ena mo a rogakiwa yeo e diragetswe go mang le mang e fela o tsebe gore wena o rogakago mokgethwa yo ga se wena wa ka motseleng ye le go rogaka ga wa kgethelwa tsela ena ene ebile o ka mokgethwa yo o raya gore o tla kgona go ithiba tsela ena lena ke lewatle o ke thiba lena ke lewatle o ke kwa le thiba ga se noka bjalo gore yalo ke rata go tlhaloša gore o tsebe gore o tshwere go bapala dula fase o nabe maoto ga gona seo ke go se kgona seo ka go se kgona fela ke gore o latlhele thabo if you can't win them join them bjalo o latlhele thabo dule fase o nabe maoto o re joine gore o tlo bo yo a gaogetsweng ge go se ga jwalo ge go ka se ke go aba jwalo gona o nyakela thapo o tetekeletse gobane o sa tlo baba ke pelo gobane o sa tlo bona tše dikgolo bona lengwalo la lekgono le re botša ka moloki lengwalo la lekgono le re botša ka yo mokgethwa yo e leng gore ka ditsela tšang gore tsamaya ka ditsela tše di kgethwa ke mo re boeletšang gore tsamaya ka tsela ya maleba ke mo re boeletšang gore kgethega gore modimo a tla a kgone go go baballa ke mo re boeletšang gore go seke wa tsamaya ka ditsela tše dibe gore modimo a tla a kgone go go fa bophelo bo bo sa felego ke mo re boeletšang gore o seke wa tsamaya ka ditsela tše dibe gore modimo a tla a kgone go go šogofatša bophelong bja gago morena ga a latše moloki le tlala o hlaswa bojato jwa ba babe go dila moitšimaletši lekhumo ke la tsogo la seroto bona modimo a ka seke a go dira mohumi e fela ka modimo ge wena o itapiša ka lebaka le latelago ge o tsamaya le modimo ebile o itapiša ga gona diabolos ga gona mollo ya tlo go ema ka pele ga gona diabolos ga gona mollo ya tlo go ema ka pele e fela go ka titapiša e fela o sa tsamaye le modimo o mollo o tla no go ema ka pele o itapiša ga go fetoga lefela go ka titapiša o sa tsamaye le modimo diabolos o tla go ema ka pele go itapiša ga go fetoga lefela e fela gape go ka titapiša o sa tsamaye le modimo itapiša ga go tla fetoga lefela e fela go ka se titapiše wa tsamaya le modimo fela lekhumo o ka ekwa le bona e fela go robala ka tlala gona o ka se robale ka tlala bona lengwalo la rona mo le re lekhumo ke la bao ba itapišago lekhumo ke la seroto ke yo a itapišago modimo o tla go fa lekhumo ge le wena o itapiša mme le wena o mošetse morago o mo hlompha e fela go ka dula fase wa naba maoto wa re modimo o teng ba re le o tla tlampha lekhumo o dutše fase maoto tla go fa lekhumo ge o itapiša mme le wena seroto lekhumo ke la modimo e fela ga ke ganane le yo mongwe ya ka re go lekhumo ke la diabolose go na le ya diabolose go na le ya modimo jwale le kgone le wena o botsa makhumo ka moka go lona go le ya diabolose o na mo tsebe gore lekhumo le teng e fela le tlela fela yo a ke tapišago bona bula ditsebe ngwana ntate ke re o keke wa tshepa wa re modimo o tla go fa lekhumo o swanela ke gore o itapiše ene gape tapiša jwang kapa jwang e fela o sena modimo o keke wa fitlhelela lekhumo mohlomongwe seo ka se a tšhiba go fela ke gore o ka no se robale ka tlala ba ka ge lengwalo le reeletša le re yo a tsamago ka tsela ya modimo ka tsela ya mannete a keke a robala ka tlala ke moloki a keke a robala ka tlala
lengwalo le na go sa lona gape la bontšha gore lekhumo ke la seroto, ke la yo a itapišago. E fela le ge o ka itapiša mara o sena modimo, o ke wa lekhumo gobane o tla ba se wena seroto. E fela ge o ka itapiša tsela ya modimo o tla kgwetša lekhumo ka lebaka lefe, ka ra gona Satan ya tapišo ba gago, ga gona moloi ya ka go thibelago ka gara tapišo tša gago. Di-plan ka moka ga tsona tše modimo a go fago tsona o di-implementa di tla ba successful, ka gobane o tla ba o na le yo a go tšhireleditšego, ka gobane o tla ba o na le yo tsamago le ene. E fela o ka plana di-plan ka moka ga tsona, e fela go sena yo a go tšhireleditšego, go sena modimo, di ka seke tša. O ka plana tše tšohle ka moka ga tsona, o ka ya ka university, o ka tsena sekolo o ka phasa, wa tshwara di-degree ka moka ga tsona. E fela go seno ya go tšhireleditšego, o ke wa ba successful. Nako ngwe le mmereko ka no kgwetša mara wa se be successful, ka gore go re tshwara se modimo wa kra Satan wa paiša, go re diabolo se o eme ka pele, go re o rometše ka mangolo ya gago a baloi ba go thiba ka molekamo, gore o seke wa tshwara selo sa dula mo go wena. Ka moka ga tsona ngwana ntate ke gore o tshepele go ntate wešo wa magodimong, ke gore maatla o e tsamaele le mmupi. Bona o seke wa tsamaya ka mokgwa o pastor ya gago a goditšego a re diabolo se o itše ga a tsamaya a re o tla jwala Holy Spirit mo go mang le mang. O ikwešiše morena Jesu mo go Joana 16 mo go verse 7 to 8 o tlhalošitše gabotse a re ke a tsamaya gobane ge nka se tsamaye moemedi a ka setle yo moya mokgethwa le mo go yena. A re ke sana le tše dintšhi tše ke nyakang go le ruta tšona, e fela fa tšona gobane di tla le imega, di tla le ruta ke yo a tlo tlago, mme yo a tlo go tla o tla le ruta ka se le go sebe, a le ruta ka toko le kahlolo. Ke ka moo ngwana ntate re go ruta ka moka, ke ka moo ngwana ntate re go ruta ka kahlolo, re go ruta ka bobe, re go ruta ka bokgopo ka dinako ka moka. Mangwalo ona re a kgethela ke ntate wešo wa magodimong. Bona ke nne mo tsena kereke, o kile o hlakana neng le mangwalo a re šetše gore ga bale tsona, ge tsena ka gare ga Facebook ka time ya ka o tla di hwetša dithuto tsena, tsena ka gare ga YouTube o nyake Enosh Global Holiness Church o tla di hwetša dithuto tsena, kena ka gare ga Twitter o nyake Enosh Global Holiness Church o tla di hwetša dithuto tsena, kena ka gare ga Facebook o nyake Enosh Global Holiness Church o tla di hwetša ditaba tsena. Tsena ka gare ga lifetime ya ka ya Enosh ya ka lifetime ya ka, my personal lifetime ya Facebook ya ka, o tla di hwetša ka moka tsona dithuto tsena. Re go bala mangwalo a kgethilego ke modimo ka sebele, mangwalo a kgethegilego go ruta ka dithuto tše di kgethegilego, dithuto tšewe di pakilego ke yena morena Jesu ka go sebele gore tle re go rute tšona. Ka re o ka itapiša jwang o sena modimo ka gare, modimo o sena lena ka gare, baloi ba tla phaiša, ba tla go amoga seo se tshwerego. Bona go dithuto tša ka tše ke šetšego ke le ka di ruta kwa morago, ke ile ka go lemoša gore modimo ile a tsamaya le nna ka lentšu gona kwa ga gešo ke bele re tšong gona mo viletšeng ke tšwa mo go yona kwa ga Sekorolo. A tsena le nna motseng wo le go motse o leng gore nka wa bitša re kwa baagišana ka go kgole ka maatla le moo ke dulang ka lapeng la batswadi. Bona a tsena le nna ka gare ga motse oo, be go ena le toilet ya tini ya pit toilet ya lesenke ka morago ga container yewe ya toilet ya lesenke. Bona modimo a nlaela gore epa fa, bona ge ke epa kwa ka hwetša pitša e kgolo, bona pitša ela e tswaletše ka sa go tswalela ka godimo. Modimo a ntaela gore lentšu la ntaela gore ke bule pitša ye. Bona ka hwetša ba babe goba yo mobe ba dirile ditaba tša bona ka moo. Bona ka hwetša ka gare ga pitša yewe go ena le dihulu tša dikhala tša go fapana-fapana, di khoutilwe ka makhura a ke sa tse gore modimo a tsamago le nna a sankang le moša goba go mpotša
bona le ntula re mo go nna la rwa di bona dulu tse ke megopolo ya batho e bitlegile ka mo ke semamma yena semamma yowe ke motho wa mme yowe le gore ka lapeng lewe e be le lapa la ga gabo ga se ga gagwe ke ga batswadi yena semamma yowe e ba shetse ya le bogadi ba re bolela se o tlhokofetse le bona batswadi ba gago ka moka ba mafela ba mo rutile go dilo tse di shiletse lo tla re di topile ka o rutile ke bona le bona ba robetse ke bolela ba yena semamma yowe ge ke ntse ke phuthulla ke bula lentšu le re bula mola dio tšela tša ba di isha di kwagala gore di na le metšhiki ka mogare go ka re go tupa le moši pitša ye kgolo bana ba ntate ke ga jarata ya gabo ka mona semamma yowe yo a epetse go pitša ye a eme ka ntle a e na le ngwanenyana wa lekgarebenyana ra thoma go lwa nna le yena vertically at a distance bona ebile ntwa ye šoro bona e re go hlalosetsa ke re ga ke tsebe gore na ga re ga ka le yena go ile go wina mane ntwa ye modimo a sang ka tshupetša gore go wine mang bona morago ga mo go fitlhile nako le ntšu la tswa le nna bona ge re tswa mola gae ke feleletša mo khoneng mo re bone go pitša gona ke tšiketse ka letsogo la right ga ke jako go hlaloša ditaba go fetša bona tšatši ngwe la tswa le nna gona kua gae lapeng la batswadi ke a tšikela go left ka feta 4-way stop ya mathomo gona mo go 4-way stop ya bobedi mo mpotša la re tseba gore go epetse selo fa e fela ga sanka la nlaela gore ke epe jwalo ke nyaka go hlalošetša ka batho ba babe le kgone ngwana ntate gore o tsebe gore batho ba babe ba teng mo ba ba hlankela go mmušo wa go phaiša se sengwe le se sengwe se tswereng le go ka etapiša jwang kapa jwang e fela go sa tsamaile yo a go tšhireleditšego o sa tsamaile modimo o sa tsamaile ntate šoma go etapiša jwang kapa jwang e fela ba ka go tšeela go etapiša jwa gago ba ka go tšeela tše tsohle ka moka ga tšona ke ra le fetša ditšhalete le re le ya go hlapišiwa dinyama ga gona senyama se se ka hlapišwago ntho e nanyaka ga mo go wena fela ke gore o tsamaye ka tsela ya ntatešwa ba godimong ke tsela fela yeo ge molo ya re go tšeela nyaka go tšeela tšona a palele ke tsela fela e le gore molo gopolo wa gago gore o šale o no ba lefela o no ba sekatla rena re o le sekatla kgate ba go tšeetše gopolo bona ga ke jako go hlaloša ka maatla ke a mo tseba ke motšhotšhiso ba thegola everyday le cellphone ya cellphone a na le yona le cellphone ya cellphone ga a na le yona le ga go robala o no dula ka ge e le gore ba ba fa dintlo ba ba fa accommodation o dula a paologile le ga a gola ga tšhelete ya go ya kae bona ba babe ba mo etile ka pele bona qualification mara ka gore ba babe ba kgona ba mo etile ka pele ba babe tsenang bana ba ntate ke a leboga ke na ba babe ba mo etile ka pele bona go na le yo mongwe yo ke ba go tsena le yena kereke malo lo sa phela e sa le teacher o hlaloša gore pele ya ka mola tseleng ela ya IPC e be a sokola mara a ntse a bereka ene a gola every month ge a tšhelete go fela moga matšhoni fela ma sa tsebo gore fela ka e fela bona mara a gola as a professional teacher ga e re o kgonne ga ya ka gae mafelo a kgwedi e be ile ge a reka di-backfish a sa reke fish ka moka ga lona le feletse a reka tše e leng gore bala basadi bala ba go rekisa mo dimarakene ba di-prime ba di rekiša ka 1-1 a kgona go reka tsona tšeo le ka sa kgona go hlaloša gore ba reka tše kae ke ge tšatši lewe kgwedi ewe ke gore ba babe ba dipelo tše dimpe ba babe ba ka go thipa ka go tlema ba babe ba ka go tshwarela
ka mga tša madimo tša gore go na le mana go na le mo ile go moimiša o tla roma mogotsi wa gago a nwa bjala le wena a go kgopela 10 ranta a tšea 10 ranta a go tlema ka yona ke ka moo a tsamailego a ile go a kwa ditaba tše e fela ba palla go motlemolla ba kgona fela go di bona le go bolela go diegile mara ba palla go di tlemolla go mmušetša gore a phule bona a re ka feleletša ke tsene ka gare ga ngaka tše tša go tšwa ka montle tša maafrika tše tša go kgwetšagala di hirile mo toropong mo difuletseng ngaka eo ya mmotša gore a ye a nyake marapo a albino mo le bolokuleng gona a tliše le tlo mmofolola jala go tša gore go tlo ba bothata gore a ya tsebe gore mo go bolokile le albino mo go bolokileng go fitlhela ga modimo a mogaogela a ya go tsena ka gare ga IPAC a go tša bophelo bona ya ba ile ga goditše bophelo le ga jwalo wa phela mme re tebogela jwale le gana le kgono ba babedi ba bararo ba ba šetšo ba tsene ka mo ga bokgethwa jwa Enosh Global Holiness Church ke bao ba šetšo ba goditše bophelo ke bao e leng gore ka gare ga taba tše ba sa bereke ba ile ge ba thoma ba kotama le nna ba kgotsa bophelo ba kgwetsa mebereko and then mola e le gore ba bangwe ba ona saluni mme a ona go saluni o tlile pele gaka mo strateng se ke leng gona di saluni ke tše tharo jwale ga ke kgone go kgwetša business ke kopa o nrapediše aowa ka rapela bona ke gopola boya go nna a re saluni ye one e tswaletše go šetšitše pedi bona ka le lengwe la matšatši ke gopola re mo go nna a re ke bone o nkageletša shaka gore ba se ke ba kgona go nnoya jwale go šetše wena ngwana ntate wena o le go ka mo ntle wena o le go moganetše gore o tlo ageletšwe ka lešaka le ke lefilego ke ntatešwa magodimong gore ke tle ke go ageletše ka re ga lona gore ba le ba se ke ba go loya o re go le ka ga lešaka le tsamaya e be le gore tsamaya o le baditše go ntate wešo ka letšatši leo le beilego ke ntate ešo ka sebele e sego leo le beilego ke molomo e sego leo le planego ke Sathane bona ngwana ntate ka gare ga Enosh Global Holiness Church go šetše go diregetse mehlolo e mentši e fela go nyaka go e tseba tsena ka gare ga YouTube ore lešalešale morago o tlo kgotše tsela tsena o tlo kgotše ditaba tše bona ke re o ka itapiša e fela ge o sa goba o sa itapiše gape ka go šala tsela ya modimo morago o lebale goba diabolos yo maatla ke yo maatla go motho yo popelo ya motho wa mosadi diabolos ke yo maatla go motho yo a tswetšego ka popelo ya motho wa mme motho manga ye a tswetšego ka popelo ya motho wa mme diabolos wa mo feta ka maatla o ka godimo ga gago e fela go ka go tswetše ka popelo ya motho wa mme mme wa tsena ka gare ga ditaba tše tša ntatešwa magodimong wa se lahlege wa se phapharege mme wa se phapharege bjalo ka segogo se se kitimago ka lebelo le le sa tsebegego sa go kitima ka maatla ra se bona mo seetšeng wa tsamaya ka tsela ya mannete wa tsamaya ka tsela ye kgethegilego ga gona moloi ga gona yo mobe ga gona yo kgopo yo a ka tlago a go kgwatha goba go thibela ditsela tša gago gomme ka dinako ka moka o tla nna o tšhireletšegile o tla re go o tsamaya lefaseng lena wa ba o tsamaya o le batšhise go ntate modimong tšohle ka moka ga tšona ba kgona go tšwela pele ka bophelo e re ke tle go hlalošetše ngwana ntate ke re modimo ona ke leng ka gare ga ena o nrutile ditaba tše dintšhi ka batho ba babe o nrutile gore batho ba babe ba kgona go tšea wena ba kgona go tšea wena ba go tšea ba go
tsentšha ka mo go bophelo jwa bona ba tšea bophelo jwa bona ba go se reke selo ba go tlhagaletša mo wena. O nthetše ngwana ntate ka re Modimo ona ke tsamaya go le yena o ntsebišitše gore batho ba ba babe ba kgona go tšea bophelo ba gago botse ba bo tsentšha ka mo go bona ba tšea jwa bona ba go se reke selo ba go tlhagaletša bona. Lebitso la ntate ga le bokwe ka gare ga tsela ena ke leng ka gare ga ena ena ba bararo ba Modimo a šetše go šupeditše bona gore ke baloi. Ba bangwe ba bona ke ba ke be go tsela kereke le bona maloba ka kerekeng ya IPAC ba e leng gore ga ba sa le gona mo lefaseng le. E fela Modimo o šupeditše bona ka morago ga mengwaga malobanyana mo ge ke thoma go tsena mo semmušo ka ga ministry wa Inoshikopala Unesage mo pele gaka a re batho ba ga ba tsena ka kgorong yaka gobane ge ba sa le mo lefaseng leo le mo go lona ba loya a ba pontšha gape magare ga bona a re yo le batlogolo ba gago ba sa loya a le šupetša le bona batlogolo bao ba gago bona kua villageng yela batho bao ke ba mo Phalabora ke ba tsebela mo Phalabora kua villageng yela ke tswang go yona kua Madeira ba e le gore ba rutegile ge re bolela seo ba rutegile ba tshwere dithuto a re mošupetša bona a re batho ba ke baloi ba a re ke baloi mara ge ke bolela seo ke barutegi ke diithuti bona ba bangwe ba robetšego e le ge ba tšere ke ba babe mo especially ba bangwe ba e leng gore ba le close ba tšere ke ba babe Modimo wa nšupetša mo ba le go teng mo ba tšereng teng mo ba le go teng e fela ga senke ka tsebiša ba gobane ga ke rate gore go be le ntwa ga ka rutela ntwa e fela Modimo wa mpontšha mo ba le go teng gore ba beilwe mo kae ba tšere ke bomang bona Modimo la ke leng mo go yena bao ba tšerego ba tšea ke ena ba bangwe ba bona o nšupeditše bona kudu ba e ba le kgausi le nna a ba mpontšha le mmereko ya šetšego a ba file yona ka kua le godimong bjalo wena o tla ikgethela gore na o nyaka go wela kae. Ke re ba babe ba teng lefaseng mona re phelang teng mona bao ba ka go lahletšago bao ba ka go thibelago dimpho tša gago tše Modimo a ba swantse gore a go fe tšona di seke tša tla motsogong a gago le maatla godimo ga bophelo ba gago ge o se wa kgetha go tsamaya ka tsela ya ntate Šoma godimong mme a kgahle ke ba babe Modimo o kgahla ke ba tsamaya ka tsela ya gagwe mme ke ba tlo go ba putsa a ba putsa ka mme ka re ge o tsamaya ka tsela ya gagwe e fela o sa itapiša o ka tlala e fela ge o ka tsamaya ka tsela ya gagwe wa boa wa itapiša o tla go fa lekhumo ngwana ntate sebe lengwalo la rona la hlaloša gore lekhumo le tswa go ntate wešo wa magodimo e fela o lefa go mang o lefa mang yo a itapišago bona ngwana ntate amogela ge ngwaneno a filwe kudu ge e taba e le go Modimo amogela o seke wa mokwela mona le wena Modimo o tla go putsa jaaka go dimpho di sa le tseleng Modimo o go lebeletše ka gare ga pelo ya gago a go bona gore o lokile a go bona gore yo maatla o na le lerato a go bona gore Modimo o go lebeletše putsa Modimo wa ke a go tlogela o le jwang e fela wena yo mobe wa gore ge bone mongwe a tlegile wa mokwela mona wa ba wa mo rapediša gore o ka re di ka kgonege diaboloso o tla go frafretša a di a go bontšha o ka re di awa e le ge a nyaka go thabiša wena mohlomongwe di diragala ka baka la gore yena ngwana a Modimo yona yowe ka nako yena
modimo wa mo file go tabatse ka re modimo ka mo phošetša ke nnete ka nna boela morago go sa mo phošetša ya ba ile ga nyaka go leka tumelo gore na ge nka ka tlema briki o ka se fetoge na wa ntlhanogela na ge nka tlema briki o ka se fetoge wa nroga ka na ka ile a leka Jobo yo le go amotšela malapa la gagwe ka moka amotšela le maruo wa gagwe ka moka ile ge a be a nyaka go mo leka gore na a ka se mo hlanogele na jalo le wena ngwana ntate dula o tseba dula o ikemišeditše o tsebe gore modimo a ka go leka nyaka go bona gore na o mo dumela go fihla kae jalo wena ngwana ntate tseba gore ga gona lekhumo le ka tla modimo ile ge wena o sa ke tapiša modimo o fa yo le go seroto o fa lekhumo go yo le go seroto jalo lebitsong la ntate moralmo ya galang ka lengwalo le la batho ba babe go tšwela pele ka lengwalo la batho ba kgopo ba re bone gore na ke ene se lengwalo le le kgone tle gore le mošaka batho ba kgopo ke ene se lengwalo le le kgone tle gore le mošaka a re tšweleng pele ka lona re lemogeng gore na go tšwela ene moitimeletši lekhumo ke la seroto ngwana mano mokgoba dijo ngwana mano mokgoba dijo bula serokoroko sa punong se leša dihlong serokoroko sa punong se diša dihlong tšhogofatšo ke tša hlogo ya ditšhogofatšo ke tša hlogo ya moloki abe e uta bošoro melomo ya ba babe e uta bošoro ina la moloki e šala e le la ditšhogofatšo ina la moloki le šala e le la ditšhogofatšo la e mobe le a bola la yo mobe le a bola wa pelo e bohlale o dumela tayo wa pelo yo bohlale o dumela tayo wa melomo ya bošilo o tlo ušwa wa melomo ya bošilo o tlo ušwa wa tsela thwi wa ketla wa tsela kgopo ba tlo mokgwetša rula le go tsebiša ka tsela yewe o swanelang gore o phele ka yona o šupetša tsela ya mannete yeo o swantšeng gore o ikgethele ge o nyaka gore o tlo kgone go šogofala bophelong ba gago ke ka moo ke ile go ka re ke bolela mathomong ka re yowe a nago le pelo ye mpe yowe a utswago yo a utswago yowe a loyago yowe a roga tatešwa magodimong ke yo mokgopo ke yo a tlogo tsamaya ka tsela ye šele mme wena moluki ke wena o tsamayago ka tsela ya ntatešwa magodimong e le ge o tsamaya ka yona ka nnete thwi o sa sola yola kota mago le rena everyday ya rapa le rena mo gantši le ge apere ya nku a e dirile nku apere tlala nku go sentši go se nku o ka se go thuše ka selo ngwana ntate gore o kotame le rena mo everyday mo o rapela le rena o ka se go thuše ka selo ngwana gore o opele dikopelo na tša go thumiša modimo na o phela ka gare ga ena o ka se go thuše ka selo ngwana ntate gore o apare uniform ya kereke e fela pelo ya gago e sie ya kamo mme wa dira se ka go kgahla morutu wa gago wa dira se ka go kgahla ba o tsena go le bona kereke o tšwa mo wa tsena ka gare ga lefoka wa re go e tšwa mo wa tsena ka gare ga sethoga mme wa tsamaya ka
mme wa re moruti ga mpone, mme wa re yo ke tsena go le ena kereke a mpone, wa dira boithatelo, wa dira tše ya ba ile ge o itšuletse le bona modimo yo ke bolelang ka ena ke re go ke kwa mmona ka leihlo la nama, ke ena yo wa go bonang go dira tše dimpe, ke ena yo wa go bonang go dira tše dišoro, ke ena ya tlogo go romela kotlo, ke ena ya tlogo go romela dipati, ke ena ya tlogo go romela manyami, gobane o tla tšwa mo go wena mme a ga fela bophelo jwa gago matsogong a diabolos, mme ge diabolos o tla pshina ka wena mme a go tšhira ka mopele, a go tlema sefatlhego sa gago ka lešhela leso wa se bone mo yang gona, wa thulantšha maboto, a go dira se a go dirago ka nako ya nyakago, a go tsentšha rala ka mo ganong ka mo, a go tsentšha lerala ka mo leganong la gago, a go tshwara bjale ka diteu tša pere goba tša phokolo, a go tsentšha di-hoofklaf, a go tsamaiša tseleng ya gagwe ye mpe, a go tsamaiša ya ba ile ge a dira boithatelo ka wena ka nako ya gago ka nako ya nyakago, gobane modimo tla ba tšwile mo go wena. Bjalo o se ke ngwana wa ntate wa roga ka modimo, mollo wa gago o time go bolela, molomo wa gago o boleletše di lokilego ka lentšu la modimo, molomo wa gago o seke wa roga ka motlotšwa wa modimo, molomo wa gago o seke wa nyenyefatša ditaba tša modimo, molomo wa gago o bolele toka ka moka, gore o tlo be wa mogao, goba wa mogao ke boikokobetšo, goba wa mogao ke go tsamaya ka tsela ya nnete, goba wa toka ke go tseba bohlale jwa mathomo e leng go hlompha ntatešo wa magodimong. Ba bangwe ba ditlatla ba re ba bangwe ba ditlatla ba re ba šala go tsela modimo morago ke ditlatla, ba bangwe ba ditlatla ba re ba thumiša modimo wa magodimo. Bona ngwana ntate ke a go tsebiša ke re bo šetse tsela ya modimo morago o feta yowe a ka baka la go šetse tsela ya modimo morago, wa mo feta ka bohlale, wena o tsebe gore bohlale go feta yena. Ngwana ntate ga go na le ntate shwa magodimong la le bantšha ga yo mobe, ga gona bophelo jo bo tšwang ka matsogong a ntate shwa magodimong la le jwa le bantšha go yo kgopo, ga gona tše dintle goba tše di botse tše di tšwa ka matsogong a ntate shwa magodimong tša le bantšha ga yo mobe. Ke go hlalošeditše ngwana ntate ka re goba yo a lokilego ga se go apara uniform, ga se go ya kerekene ka dinako ka moka, goba ya lokilego go tsamaya ka tsela ya nnete mme wa bula pelo ya gago gore ntate shwa magodimong ka gare ga gago, ka gare ga ntlo ena rena re go ka mahlo a nama re re no yola ke Mr. X and then yola ke Mrs. D, ke ntlo fela e bopilego ka letsopa la lefase yeo e leng gore tšweng ga gago ka gare ga ntlo ena e tla šala fa mwena wa kgetha o tla ba šetse o te kgethetše ka nako o sa le ka gare ga ntlo e gore na wena o te kgethetšeng ka ga yona go e tšwa ka mo tla tšwela pele ka yona, go na le bophelo. Dumela ngwana ntate, dumela nna ke Paki, ke re go na le bophelo ka morago ga lehu, ke tsamaile le modimo ke mo rapela ka ya fase ga lefase le le go mo go lona ka khotša bo batho ba phela e fela ba le go ka fase ga mmušo wa diabolos mara ba phela ka morago ga bophelo jo e ba bophela ka lefaseng le nna le wena ga ba re mo go lona. Tsamaya le modimo same day ra ka le godimo batho ba phela ba o e leng gore ba tsamaile ka lefaseng le ka kwa ba thabile ka re go na le bophelo ka morago ga lehu. Jwale wena o swana ke go ikgethela
gore na go e tswa ka gare ga ntlo e ka leitlho la nama ka se mmone ka leitlho la nama ka e kwa mmone e tla ba ile ntlo ena wa e kgethetse o sa le mo lefatshe gore na go tlo tswa ka gare ga tsela ka gare ga ntlo ena o ya mo kae jwale tla fitlha bona ntate le o e leng gore o tla tswa ka re bona go ka mahlo a nama mme re re go tšeo le matsogong a mantle letšatši le be le fitlha le tšwele gore ka gare ga matsogo a go lebanego matsogo a modimo matsogo a tate šwa magodimong le seke la fitlha la gare ga matsogo a mabe fišitše ka re modimo ona wa phediša le go bolaya wa bolaya le go swarela wa swarela gagwe ga re tšwele pele gona ntate re ko lengwalo le gore le re keng le re ditšhogo moloki ditšhogofatšo ke tša hlogo ya moloki melomo ya ba babe e uta bošoro melomo ya ba babe e uta bošoro ina la moloki e šala e le la ina la moloki e šala e le la ditšhogofatšo la o mobe le a bola wa pelo e bohlale o tayo wa pelo e bohlale o dumela tayo le ka mo ngwana ntate ke re go tsamaya le nna ka dinako ka moka re thušane le wena gore o tswe ka gare ga matsogo tsamaya le nna ka dinako ka moka gore tle re thušane le wena gore o tswe ka matsogong a yo mobe wena wa lehlogonolo ke wena wa pelo ye bohlale ya go dumela go laiwa wena wa pelo ya lerato wa pelo ya lehlogonolo ke wena wa pelo ya go dumela taeta go laiwa ya go dumela taeta re a leboga bona ba ntate ka moka ga lena ge le tsena ka moo tsena re direng jwalo wena wa pelo ya lehlogonolo ke wena wa pelo ya bohlale ke wena wa pelo ya lerato ke wena o dumelang go laiwa e fela wena o ganang go laiwa le bokgopo jwa gago wa ngangabala le botlatla jwa gago wa ngangabala le bobi jwa gago tseba gore o latlhegile wa pelo tayo wa pelo e bohlale o dumela tayo wa melomo ya bošilu o tlo ušwa bošilu o tlo ušwa wa tsela thwi o swere ya go iketla o swere ya go iketla wa tsela kgopo ba tlo mo hwetša wa tsela kgopo ba tlo mo hwetša wa go mahlo wa nyamisha wa nyamisha wa melomo ya bošilu o tlo ušwa wa go kobonya ka mahlo wa nyamisha wa melomo ya bošilu o tla ušwa go ra gore wena o bolela go tše dimpe wena wa melomo ya bošilu ya go bolela tše dimpe wena gore ba ka ntatešwa magodimong o tla otlwa wena gore go ge mokwampa e kgoši wa re modimo ga a teng o tla otlwa wena gore go kwa modimo ga a teng o tla berekela bjala bjona jowe ka berekela sekoloto ka dinako ka moka wena o roga ka go modimo o tla ahlolela bobe wena lago ba ba tshwere go tsela ya nnete o tla ahlolela bobe a loge ga ke bolele ka nna ke go ntšhago ka gare ga bobe wena o tseba o le ka gare ga tsela ya nnete ke bolela ka wena o rapelago ka gare ga tsela ya diabolos e wena o tseba ka gare ga tsela o le tsela ka gare ga tsela ya nnete
fo ba bala ka ba ke re ke bala ba drum lo wena kwa stage ka re ke bala ba shumisha go masela motse e fela ba ipitse ka dinalane la motata bjale ke re yo mobe e fela ga polele ka nna ke bolela ka yo mobe yo a rwaka go modimo bjale o nkwe nna ga ke rwaka modimo ke rwaka pastor yo la gago yo we e le o shumisha masela motse ke rwaka ka ena bile ke rwaka le Satan yo a mo file go moya o yo a go mo fa ditaba tše o nthetša ga ke rwaka modimo ne ke ra o nthetše ga a tswele pele ka lengwalo le molomo wa moloki ke mothopo wa bophelo molomo wa moloki ke mothopo wa bophelo melomo ya bababe e uta bošoro melomo ya bababe e uta bošoro di botse mola ba utamile ka modimo empa e ntse go le di Satan taba ena e teng mo lefatsheng mona re phelang teng go ka leina la modimo e fela e le bababe melomo ya bababe bošoro lehloyo le tsoša phapano lerato le bipa dikarolo tšohle se se hlalošegago mo go gore wena o tlo go hloya ngwana wa modimo wena o tlo go hloya yo a tsamayang ka tsela ya nnete ko wena e leng gore o tla hlola diphapano ko